welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku, Nadia Sadila. Di sini kali ini aku mau kasih tips and trick untuk mengatasi batuk pilek pada balita usia 2 tahun. Jadi di sini aku maaf banget gak bisa nge-YouTube seperti biasanya karena posisi anak aku sekarang lagi sakit dan aku juga lagi di desa. Jadi pertama-tama biasanya aku pakai minyak lon. Jadi minyak lonnya ini merek apa aja bisa, dan pakai obat oles usus bayi. Jadi ini minyak lonnya, jadi aku nggak sebutin mereknya ya. Ini minyak lonnya seperti ini. Jadi kalian bisa kasihin minyak lon ini sekitar 2 atau 3 tetes. Terus kalian irisin bawang merah itu, kalian campurin ke kayak tempat mangkok kecil gitu, kalian ulen-ulen, kalian campurin, terus kalian balurin ke badan anak kalian atau ke sekitaran punggung, area dada, kepala, sama telapak kaki. Dan itu rekomen banget karena itu tradisi obat herbal gitu loh, dan itu cocok banget. Terus yang kedua, kalian bisa aja langsung kasih, waktu anak kalian bilang, kalian kasih 3-4 tetes minyak lon itu tadi ke dalam air baskom yang berisi air hangat, dan itu rekomen banget untuk ngeredain pilek dan rasa ngilu gitu di area, bukan ngilu sih, kayak pusing gitu di area kepala. Terus kemudian biasanya aku pakai, ini alternatifnya ya, biasanya aku pakai Kesa. Jadi Kesa baby ini aku belinya 35.000, dan ini khusus yang batuk dan pilek. Dan ini manjur banget karena ini prosesnya dioles bagian dada dan punggung anak. Ini buat batuk dan pilek maupun hidung tersumbat. Jadi ini kan khusus obat luar, jadi kita para bunda itu usahain kita pakai yang tradisional dulu, kita pakai obat luar dulu. Kalau udah mendingan ya alhamdulillah, kalau belum kita langsung aja bawa ke dokter atau klinik terdekat gitu ya mams. Jadi aku selalu pakai Esa ini, dan bentuknya tuh roll on kayak gini. Jadi itu isinya tuh bening, jadi baunya tuh kayak bau bukan minyak angin sih, baunya tuh enak, cuma nggak bikin gimana gitu ke bayi atau balita. Dan ini aku beli yang khusus di atas 2 tahun, yang di bawah 2 tahun juga ada, dan aku selalu pakai ini. Yang satunya ini minyak lon, itu untuk yang cara tradisionalnya. Jadi kalau aku langsung pengen cepet, biasanya aku langsung pakai Esa gitu bunda. Jadi sekian dulu tips and trick dari aku, semoga bermanfaat buat para bunda. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you.